жоьжахатен чу баханчара, иштта вовшаха неӀалт эр ду, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Жоьжахатен чу баханчара вовшах неӀалт алар. Иштта вай ма-аллара, Ӏеса бевлла хила болуш болу нах а, Делан нийсачу новкъах дӀатилла хила болуш болу нах, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а безна, дуьне хилчхьана, дуьненан бахам хилчхьана, дуьнен чуьра, тӀаккха и деши дети, и сом хилчхьана тоьуш, Дела вицвина хила болуш болу нах а, кхана догӀучу къематдийнахь дуьнен чохь хьамма вовшах тӀехуьттуш бара уьш, вовшах гӀо доккхуш бара уьш, вовшах накъосталла деш бара уьш, вовшах дош олуш бара уьш. Амма кхана догӀучу къематдийнахь вовшах неӀалт эр ду цара. Вовшах тоьшаллаш дийр ду цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина иза: «ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين». Оцу къематдийнахь дуьнен чохь вай цхьаъ ду бохуш, вовшах тӀехуьттуш, шайн гергарлонаш лелош харцонна тӀехь, шайн цхьа вежарий хилла болуш болу уьш, цхьа тобанашкахь хилла болуш болу уьш, уьш вовшах цӀанлур бу. Вовшах цӀанлур бу уьш, дӀакъаьстар бу уьш. Со хьоьх вац хьуна, со вац хьуна хьоьх бохуш, тӀаккха вовшах дӀакъаьстар бу уьш. «ويلعن بعضكم بعضا». Со цхьаъ дуьйцуш ву, шу цхьаъ деш тӀехь дӀахӀотта. «ويلعن بعضكم بعضا». Вовшех неӀалт олуш хир бу уьш. Вовшех неӀалт олуш хир бу уьш. Церан боьрза меттиг жоьжахате ю шуна. Царна гӀо даккха цхьа а хир вац шуна. Царна орцавала стаг хир вац, царна гӀо даккха стаг а хир вац, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дера ду, вовшах неӀалташ эр ду цара. «فإذا رأى العاصي من كان معه في الدنيا». Дуьнен чохь шен царний في المراقص, сакъоьручу меттигашкахь а, وبيوت الفجور, къа дечу меттигашкахь а, шен царний ловзаршкахь а, галдаьлла меттигашкахь а лелла хила болуш болу нах, оцу жоьжахатин чу аьлла шена хьан ма байинехь, вовшех шаьш дуьнен чохь летийна хила долуш долу къинош аьлла дагадогӀур ду царна. ТӀаккха эр ду цара вовшаха: «Хьо бахьана долуш вахара со эцу меттиге. Хьо бахьана долуш дира ас и къа. Ахь хаздинера суна иза. Ахь WhatsApp чу яийтира соьга. Ахь хьакхайкхира со», бохуша. Вовшаха неӀалт хуьлийла хьуна. Эциге со къа да а вигна, тахана со Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀоттийна, со жоьжахатен чу вигна. И къа суна къа хаздина хила волуш волу Делан неӀалт хуьлийла хьуна, эр ду цо. Вукхо эр ду: «Хьуна а хуьлийла и Делан неӀалт. Ас ницкъ чу валийна вацара хьо. Хьайн синкъерам хьалха а баьккхина, хьайна ловзарг а деза, хьайн синкъерам а беза, хьайна Ӏесалла а еза, боьхалла а еза веана вара хьо. Ас хиг лаьцна ницкъ чу лаьцна вига вацара хьо. Хьуна а хуьлийла неӀалт», аьлла, вовшах неӀалт эр ду цаьршимма. Муха хета шуна? АллахӀ Ӏалашдойла вай, уьш доттагӀалла леладарх а, уьш гергарлонаш леладарх а. Тахана сакъерарх ца тоьу, кхана АллахӀна хьалха дӀахӀотта везаш хилча, оцу массо а хӀуманах жоп дала дезаш хилча, тахана сакъерарх ца тоьу. Тахана хьераваьлла леларх ца тоьу. Тахана догӀун цхьа хӀума чу а кхоьссина, ахь ахь бохуш ма хьекхар ца тоьу. Жоьжахатин юьхьанца вахьа а ваьхьа, чу а кхоьссина, тӀаккха бохуьйтур ду хьоьга: «Ай, вай! Ма вала АллахӀана Ӏеса. Ма лела вочу нахаца гергарло ма леладе. Ма хӀитта гӀулла вочу нахана улле. Ма леладе зуламхошца гергарло. Ма леладе къа дай, къиной дайша царна гергарлонаш ма леладе. Цаьрца доттагӀалла ма леладе. Нагахь санна цаьрца ахь гергарло леладахь, цара жоьжахатен чу а вуьгур ву хьо, кхин тӀе неӀалт эр ду хьуна». السادة والكبراء, нахана хьалхабевлла хила болуш болу нах, нах шайна тӀаьхьахӀуьттуш хила болуш болу нах, наха ша аьлларг хьаоьцуш, наха шайга ладугӀуш хила болуш болу нах, уьш нагахь санна Ӏесалле уьш кхойкхуш балахь, уггаре хьалха шайна неӀалт эрна дерш бу уьш. Уггаре хьалха неӀалт царна эр ду. ХӀунда аьлча наха адам шина декъе ду, цхьаболчара дина хила долуш долу къамел цхьаммо тергал а ца до, чоьте а ца лору. А цхьадолу адам хуьлу, нах шега ладугӀуш адам хуьлу. Наха шена хьалхе а елла, наха я цхьа гергарло бахьана долуш, я цхьа дика нах бахьана долуш, шена цхьа хьалха а волий, наха шега ладугӀуш стаг хуьлу. Иштта и наха шега ладугӀуш хила волуш волу стаг, и нах шега ладугӀуш бара аьлла, шена томехь дерг, шена дезарг дин Ӏадда а дитина, хьарам-хьанал, Къуръан-суннат Ӏадда а дитина, шена дезарг тӀаккха нагахь санна цо дийца а дийцина, и нах цо тилбинехь, эцу наха кхана догӀучу къематдийнахь уггаре хьалха неӀалт эр ду, иштта хьалха ваьлла хила волчунна. НеӀалт хуьлийла хьуна, тхо тилийна хила волуш волу. Делан неӀалт хуьлийла хьуна. Цкъа а Дала хьо жоьжахатин чу ара ма валийла хьо аьлла, иштта хьалха ваьлла хила волуш волчунна уггаре хьалха неӀалт эр долуш ду жоьжахатин чохь болчарна. Цундела наха шега ладугӀуш стаг ша валахь, ша хӀун дуьйцу хаийла цунна. АллахӀа Ӏалашдойла вай харцдерг дийцарх. «وبرزوا لله جميعا». Берриш а АллахӀна хьалха дӀахӀиттор бу уьш. «فقال الضعفاء للذين استكبروا». Дуьнен чохь бакъо тӀеэцарх куралла йина, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, шайн хьалхе езарна, лакхе езарна, дуьненан бахам безарна а, шаьш а дӀалелла хила болуш, нахана хьалхабевлла хила болуш болу нах а, цаьрга эр ду хьуна, церан бага а хьаьвсина, цаьрга ладоьгӀуш хила болуш болчара. Цаьрга ла а доьгӀуш, жоьжахатин чу бахана бу хӀоруш, воруш, жоьжахатин чу бахана болчара вукхаьрга эр ду тӀаккха. Шайна хьалхабевлла хиллачаьрга эр ду цаьрга: «إنا كنا لكم تبعا». Вай, ахь дуьйцург дош хетта, ахь дуьйцург бакъ хеттина, хьоьга ла а доьгӀна, лелла ма дара тхо дуьнен чохь долчу хенахь. «فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء», хӀа? Шуьга ла а доьгӀна, хӀо жоьжахатин чу хьадаьккхи тхо хӀинца. ХӀинца тхуна Делан Ӏазабах цхьа жимма хӀара Ӏазаб дайда цхьа хӀума дуй шу карахь аьлла, цара цаьрга хоттур ду хьуна. Вукхара эр ду тӀаккха, эццахь шайн боьхалла гучуйоккхур ю цара. Эцу жоьжахатин чохь шайн ямартло гучуйоккхур ю цара. Цара эр ду: «لو هدانا الله لهديناكم». Дала тхо нисдинехьара, оха шу нисдина хир дара-кх. Иштта ямарта хӀумаш ю, тӀаккха харцонна хьалхайовлла хила йолуш йолу хӀумаш. Цигахь тӀе иштта, тӀаккха харцо йийр ю цара. «سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص». Шайн ма чӀогӀа цӀийзийла шу, шайн ма чӀогӀа доьлхийла шу. Шайн ма томаьхьарехь юкъийла эрна ду шуна. Мел чӀогӀа вай дилхчий, ца делхчий а, тахана вайна орца вала цхьа а вац шуна, Делан оьгӀазлонца царний кху жоьжахатин чу даьхкина ду эр ду, хьан а эр ду, эцу хьалхабевллачара эр ду. «فبعدا لمن كان رأسا في الشر». Делан къинхетам гена волар хуьлийла, вон хӀуманна тӀехь нахана корта а хилла хьалхаваьлла леллачунна. Вон хӀуманна тӀехь, харцонна тӀехь нахана хьалха а ваьлла, лелла хила волуш волчун буӀдан хуьлийла. Гена волийла хуьлийла цунна Делан къинхетам, «ومفتاحا للضلال», нахана тиларра неӀарш хьа а йоьллуш, нахана тилар дӀахьоьхуш хила волуш волу, «وقائدا إلى السوء», и нах харцонна дӀабига хила волуш волчунна, «تبا له وسحقا» боху цунна Дела. Дала шен къинхетамах гена ваккхар хуьлийла цунна, дакъазалла, сийсазалла хуьлийла цунна. «وإذ يتحاجون في النار», юха а боху Дала, оцу жоьжахатин чохь болуш болчийн хьал дуьйцуш, уьш чу баханчу хенахь, дов дер ду церан, къовсам хир бу церан, вовшех къамелаш дийр ду цара боху, дуьхьал къамелаш дийр ду цара. «فيقول الضعفاء للذين استكبروا», шайна хьалхабевлла хила болуш болчарна, шайна хӀара нийса некъ бу шуна, хӀара ду шуна бохуш, нахана харцо йийцина хила болуш болчу, и харцонга ладегӀар бахьана долуш бахана ма бу оцу жоьжахатин чу. Цаьрга ладоьгӀуш хила болуш болчу наха эр, ладегӀна хила болуш болчу наха эр ду тӀаккха шайна хьалхабевллачаьрга: «إنا كنا لكم تبعا», тхо шуна тӀаьхьа дозуш ма дара. «فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار», тахана Делан Ӏазабах жимма Ӏазаб хӀинца дай дой аша тхуна, цхьа гӀо дой аша тхуна аьлла. «قال الذين استكبروا», оцарна хьалхабевллачара эр ду-кх тӀаккха: «إنا كل فيها», дерриш цхьатерра кху жоьжахатин чу хьадаьхкина ду-кх вай. «إن الله قد حكم بين العباد», Дела кхел йина а ваьлла вайна юкъахь, вай жоьжахатин чу даьхкина эр ду-кх цара. «يوم تقلب وجوههم في النار», кхечу аятангахь боху Дала, церан яххьаш жоьжахатено ягочу хенахь, массо а агӀор, оцу жоьжахатин чохь уьш керчочу хенахь, «يقولون», цара бохур ма ду хьуна, «يا ليتنا», бохуш, маьхьарий беттар бу цара цигахь. Да висийла-кх, «أطعنا الله», АллахӀан муьтӀахь хилла хилла делира тхо дуьнен чохь долчу хенахь. Оцу АллахӀан муьтӀахь хилла хилла делира тхо. «وأطعنا الرسول», цо ваийтина хилла волуш волу, цуьнан элчанна муьтӀахь хилла хилла делира тхо. Тхан дакъаза довлар. Да висийла, Далла муьтӀахь хилла, элчанна муьтӀахь хилла хилла делира тхо дуьнен чохь долчу хенахь. «وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا». Юха Деле кхойкхур ду цара боху: «Я АллахӀ, хӀай тхан Дела! Тхуна хьалхабевлла хилла болуш болу нах, Цара дуьйцург цхьаъ ду моьтту царна тӀаьхьахӀиттина лелира тхо. Цара харц дерг дийцира тхуна. Царна галбаьлла тилар дийцира тхуна. Нийса некъ хьа ца бийцира цара тхуна. Цаьрга тхо оха ладегӀар бахьана долуша, тахана жоьжахатен чу даьхкина тхо, оха шайга ладийгӀина хила болуш болу нах, я АллахӀ Делахь. آتهم ضعفين من العذاب. Тхуна чул а кхин цкъа сов даккхий Ӏазап ло ахь царна. Кхин сов даккхий Ӏазап ло ахь царна, والعنهم لعنا كبيرا. Шен чекхе йоцуш хила долуш, хьайн неӀалтах ма багӀахь уьш. Хьайн къинхетамах багӀахь уьш. Цкъа къинхетам ма бе ахь царах. Царна сов даккхий Ӏазап ло ахь эр ду боху. Шайна хьалха бевлла хила болуш болчарна и доӀа деш цара Деле доьхур ду хьуна боху. وهذا هو طريق الضلال. И ду-кх и, тиларийн некъ и бу-кх. أطاعوا سادتهم وكبراءهم. Шайн эланашна, шайн хьалха бевлла, шайн тхьамдашна уьш муьтӀахь хилира. أطاعوا أصحابهم ورؤساءهم. Уьш шайн накъосташна уьш муьтӀахь хилира. فأفسدوا عليهم دينهم. ТӀаккха вукхара церан дин галдаьккхира. زينوا لهم الزنا. Царна зина хаздира цара, فزنوا, зина дира цара. زينوا لهم ظلم الناس, нахана зулам дар хаздира цара, وأكل حقوقهم, церан хьакъаш даар, церан хьакъаш хьа а догӀуш, церан даьхнаш, бахамаш хьа а богӀуш, церан хьакъаш даар хаздира, ففعلوا, иза дира цара, шайна хаза ма-дарра. Шайн да-нана муьтӀахь хиларх дӀахьовзабира цара уьш, шайн доьзале дола дарх дӀахьовзабира цара уьш, шайн ламазах дӀахьовзийра цара уьш, шайн марханах дӀахьовзийра цара уьш, فأطاعوهم, оцуьнгахьа шайна хьалха бевллачарна муьтӀахь хилира уьш боху, кхана долчу къематан дийнахь тӀаккха а къайленаш гучуйовлуш де ду иза. Оцу денахь къайленаш гучуйогӀур ю, оцу денахьа пардонаш дӀадогӀур ду, оцу денахьа шаьш тӀаьхьахӀиттина хила болчара шайна хьалха бевллачарна неӀалт эр ду хьуна. Иштта АллахӀ Деле доьхур ду цара, сов даккхий Ӏазап ло ахь, цкъа царна геч ма де ахь аьлла, и доӀа дийр ду цара боху. Цундела, كل صداقة لغير وجه الله, Делан дуьхьа доцуш долу, дин бахьана долуш доцуш долу, дуьненан маслахьатана, дуьненан синкъерамашна, муьлххачу хӀуманна дин доцург, Делан дуьхьа доцург, хӀора доттагӀалла а, хӀора гергарло а, تنقلب يوم القيامة عداوة, кхана долчу къематан дийнахьа и хьаьвзар ду хьуна, мостагӀалле хьаьвзар ду хьуна иза боху. Цундела гергарлонаша Делан дуьхьа а лело деза, гергарлонаша тӀаккха дикачу нахаца а лело деза, вон нах, зуламхой а Ӏадбита а беза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шен оьгӀазлонах. أول من تسعر بهم النار, уггаре хьалха шайх жоьжахатин цӀе хьалалетанерш. И жоьжахати тахана а сел юьйлуш, чӀагӀлуш, шен йовхонехь, шен шелонехь, шела йолчохь, йовха йолчохь, шен чӀагӀлуш а сов юьйлуш ю иза. Шена чу догӀун долуш долу охӀланна чӀогӀа оьгӀазъяхана, шен оьгӀазлонгахь сов юьйлуш ю и жоьжахати. Шу ша тӀех чӀогӀа оьгӀазъяхана йолуш, эккха герга йолуш, оццул чӀогӀа оьгӀазлонгахь ю иза. ويوم القيامة, кхана долчу къематан дийнахьа, АллахӀ Дала хьесап динчу хенахьа, дерриге а адаман хьесап динчу хенахьа, جيء بأشخاص, цхьа нах хьабалор бу хьуна, تسعر بهم النار, уггаре хьалха эццахь цхьа кӀезиг болу нах хьа а балийна, уггаре хьалха жоьжахатин цӀе царах летар ю хьуна. Кхечарел хьалха жоьжахатин чу кхуьйсур бу уьш. Муьлш бу те уьш? Кхечарел хьалха жоьжахатин чу кхуьйсур берш, уггаре хьалха шайх жоьжахатин цӀе летар еш муьлш бу те? أصل قبول الأعمال, хьан Ӏамал, Ӏибадат къобал даре бух, الإخلاص لله تعالى. И хьан Ӏибадат цӀенна ахь эцу АллахӀан деш хилар ду хьуна. ومتابعة الشريعة فيها, эцу ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахьа Делан Элчано охьадиллина хила долуш долу шариӀато ма-бохху Ӏибадат дар ду хьуна. Эцуьнций хьайн Ӏамал рияах ахь цӀанъяр ду хьуна, бух боцуш хила долуш долу хӀуманашха хьан Ӏибадат цӀена хилийтар ду хьуна. Эцу хӀуманах нагахь санна цо шен Ӏибадат иштта лардахь, и стаг декъала хир ву хьуна, и хьалха а вер ву хьуна. Амма Делан дуьхьа доцуш дина хила долуш долу Ӏибадато пайда бийр буй те аьлчи, и гӀазотехь веллехь а дин бахьана долуш, хӀара ислам бахьана долуш, тӀемехь и веллехь а, хӀара ислам бахьана долуш дерриге дин, шен дерриге дахар, хӀара Ӏилма Ӏамо цо дӀаделлехь а, шен берриге бахам бусалбачу нахана цо дӀабекънехь а, ният цӀена цуьнан дацахь, Дела реза ван гӀерташ ойла Ӏалашо цуьнан ца хиллехь, эцу Ӏибадато а, я кхидолуш долу Ӏибадаташ цхьа а пайда бийр бац цуьнан. Цуьнах лаьцна деха хьадис ду. Ал-Адбахьи бохуш хилла волуш волу цхьана къонахчо боху, цхьана дийнахь Мединатехь долуш долчу вай Равдат маьждиг чу велира ша. Оцу чохь вара хьуна Делан Элча дӀаваьлла хан ю хӀара, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш болу хан ю. Оцу чу ваьллачу хенахь цхьа къонах вайра шена, цхьа хаза къонах вара, нах шен гонахьа а бевлла, го а бина, охьахевшина, цуьнга хеттарш деш, цуьнга ладугӀуш цхьа нах бара. ТӀаккха ша элира боху, и тхо юккъехь и царна и дин дуьйцуш верг мила ву аьлла. Вевзаш вац со хьуна эцу хенахь хӀара сахьаби. Вукхара элира, и цаьрга дин дуьйцуш царна юккъе охьахиъна Ӏаш верг Абу ХӀурайрат ву аьлла. Дела реза хуьлийла цунна. Вайн уггар дукхах Делан Элчан хьадисаш хьадеанарг ву Абу ХӀурайрат. ТӀаккха فدنوت منه حتى قعدت بين يديه. Иштта цуьнан улле, мелла герга а вахана, цуьнан хьалха охьахиира ша боху, и нахе къамел деш волуш. И нахе и къамел дина ваьллачу хенахь, и къамел дина ваьллачу хенахь, и нах дӀаса а бовлийтина, ша элира боху, Делан дуьхьа дехар ду шен хьоьга аьлла. Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна хезна а долуш, эхь, цуьнга хьайна ма-хаззара, тахана суна хьадис йиш йолуш, цхьана а элпа тӀехь галвер воцуш, цхьа чӀогӀа мелла чулацам боккха а болуша, шена хьадис дийцахьара ахь аьлла. Абу ХӀурайрат цуьнга ла а доьгӀна, Абу ХӀурайрас элира боху, Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан маттехула, цуьнан ша тӀе а хьоьжуш, цуьнан маттегара хьайхьаза хьадис дуьйцур ма ду ша хьуна. Цхьана хьарпа тӀехь гал ца волуш. И аьллачу хенахь Абу ХӀурайрата вилхира боху. Вилхира иза, юха жимма хан яьлча метта веара иза. Юха а элира боху цо, Делан Элчане тӀе а хьоьжуш, Делан Элчанега ла а дугӀуш, шен аз шен хаза а хезаш, цхьана хьарпа тӀехь гал ца волуш, ша цо дийцина хьадис ша хьуна дуьйцур ма ду хьуна аьлла. Юха а вилхира Абу ХӀурайрат. ШозлагӀа а вилхира иза. Юха а метта веара иза, кхузлагӀа элира боху цо, ша иштта Делан Элчанегара шена, шен шина бӀаьрга, ша цунна тӀе хьоьжуш волуш, цуьнан аз хезаш, и ша а гуш, цуьнан маттехула хьан хезна хьадис дуьйцур ма ду ша хьуна аьлла. КхузлагӀа а вилхина дӀавахара иза, кхузлагӀа велхачу хенахь, охьавожа герга волуш, агӀор вала охьахиъна ву иза, агӀор вала герга волуш, оццул вон хила герга волуш, оццул чӀогӀа вилхина дӀавахара иза. Юха жимма хан елира, тӀаккха Абу ХӀурайрат метта веара, и хьадис дийца и вола а велира хьуна. Кхузза вилхира иза, кхузлагӀа вилхинчу хенахь, ша и хьадис дийца воллучу хенахь, велхар оьккхуш, ца дийцалуш. Юха шозлагӀа дийца гӀоьртуш, велхар оьккхуш, ца дийцалуш. КхузлагӀа кхетам чуьра валлал, охьавожжал оццул чӀогӀа, и хьал хӀунда деана цуьнга аьлча, хӀинца вай дуьйцун долуш долу хьадиси чулацам тӀех боккха болу дела, цуьнгахь боккха кхерам болу дела, цуьнан чулацам, цуьнан маьӀна доккха долу дела. Хьадуьйцу тӀаккха Абу ХӀурайрат. Делан Элчано шега дийцина, шена хьадийцира хьуна аьлла, шена а Делан Элчанна юкъахь кхин цхьа а воцуш, мел уллера ду иза тӀаккха. Делан Элчаниг шена хезна, шена дийцина ду хьуна аьлла, хьадис хьадийцира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أن الله تبارك وتعالى», везий сийлахь беркате волуш волу АллахӀ Дела, «إذا كان يوم القيامة», и къематде хӀоьттинчу хенахь, и АллахӀ Дела шен лайшна юкъахь кхел хӀуттур ву иза. Царна юкъахь кхел йийр ю цо. И цо кхел ечу хенахь, «كل أمة جاثية», хӀора уммат гонашка охьадоьжна хир ду хьуна кхераделла. Ша дерриге а адам когаш тӀехь а ницкъ ца кхаьчна, когаш кхин аьлларг а ца ди, гонашка охьаэгна хир ду хьуна. Ницкъ дӀабаьллачу хенахь, оцу когаша аьлларг ца дечу тера ду, тӀаккха уьш охьаэгна адам. «فأول من يدعو به», АллахӀ Дала уггаре хьалха схьакхойкхун верг мила хир ву аьлла хетачунна? Къаркъа меллаг ву, сакъоьруш леллаг ву. Уггаре хьалха АллахӀ Дала хьакхойкхур ву хьуна: «رجل جمع القرآن». Къуръан Ӏамийнарг хьакхойкхур ву-кх Дала. Нахана, нехан бӀаьрехь Къуръан хууш, Къуръан дӀа а хьоьхуш хилла волуш волу стаг хьавалор ву-кх. Делахь хӀокху хьавалониг мила ву? ХӀокху тӀехь хьавалон важа шиъ мила ву? Делан дуьхьа шайн ният ца хилларг бу-кх. Хьалхе езнаш, дуьненан маслахьаташ дезнаш бохуш, амма Делан дуьхьа Къуръан Ӏамийначун хьал иза Далла гергахь тӀех веза ву иза. ТӀаьхьа вайн билгал дер ду иза. Къуръан хьагулдинарг ву хьуна. «ورجل يقتل في سبيل الله», шолгӀаниг мила ву хьовсийша тӀаккха. Делан дин бахьана долуш тӀом бечу хенахь, оцу юккъехь ара а ваьлла, оцу тӀеман юккъехь дӀакхелхинарг ву. КхоалгӀаниг мила ву? «ورجل كثير المال», дуккха а даьхни, бахам болуш хилла волуш волу къонах ву. فيقول الله تبارك وتعالى للقارئ. Беркате волчу АллахӀ Дала хоттур ду тӀаккха, хьесап ду дӀадеш. للقارئ, къариъ, Къуръан доьшуш хилла волчуьнга: ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي؟ Ша шен элчане доссийна хилла долуш долу и беркате Къуръан ца Ӏамийра хьуна? Шен дуьхьа хӀун дира ахь? ТӀаккха вукхо эр ду: бакъ ду, хӀай сан Дела, и Къуръан Ӏамийра ахь шена. ТӀаккха шен дуьхьа хӀун дира аьлча, вукхо эр ду: ша буьйсанаш денйора ша, дийнахь дешара ша, буьйсанна дешара ша, дӀахьехара ша, къахьегара ша. Беркате волчу АллахӀ Дала эр ду: харц ву хьо. Цуьнан тӀехӀиттина дуьнен чохь волчу хенахь, цуьнан дерриге Ӏамал-Ӏибадат дӀаяздеш, цуьнца лелаш хилла долуш долу малайкаш эр ду, вай белшаш тӀехь ма дай уьш. Тахана хьан белшаш тӀехь шиъ малик ду, хьо цкъа а хьой ван вац. Даиман ахь гӀийбат дечохь ши малик ду хьоьца, ахь харцдерг дуьйцучохь ши малик ду хьоьца, ахь ямартло ечохь ши малик ду хьоьца, хьан къа девончохь ши малик ду хьоьца. Хьо дӀахецна вац, хьой вац хьуна. Оцу шина малико гой шуна, хьадеа и ши малик. Хьуна хьесап дечохь хьадеана ду и шиъ. Хьуна тӀехь я хьуна тешалла дийр ду цара АллахӀна хьалха, я хьуна дуьхьал тешалла дан хьадеана ду и шиъ. Нагахь санна хьо дика хиллехь, хьуна тешалла дийр ду цара. Хьо дика лай хилар, ахь дика къахьегар тӀехь тешалла дийр ду цара. Амма харцонгахь хилахь, хьуна дуьхьал тешалла дийр ду цара. Оцу малайкаша эр ду тӀаккха: харц луьйш вара и, сайн Дела. Харц луьйш ву хьо, цуьнга эр ду цара, харц луьйш ву хьо. ТӀаккха АллахӀ Дала цуьнан нийят эццу денахь гучудоккхур ду. Дала боху тӀаккха, Дала эр ду: بل أردت أن يقال, хӀан-хӀа, ахь сан дуьхьа ца Ӏамийнера и Къуръан. Сан дуьхьа ца дийшира ахь и Къуръан. Сан дуьхьа ца хьехира ахь и Къуръан. Хьуна лиънера, наха хьо къари ву ала лиънера хьуна. Хьо хьафиз ву ала лиънера хьуна. Хьо Ӏелим стаг ву ала лиънера хьуна. Хьо хьехамча ву ала лиънера хьуна. Ала а элира хьуна иза. Наха ала а аьлла, иштта, нахана иштта вайза а вайша, цӀе яккха а яьккхира ахь. Амма шен дуьхьа дацара хьан иза. Ахь шен дуьхьа деш хилла болчара, ахь лоьхуш дерриг цара ала а аьлла, амма шен гергахь хӀумма дац хьуна аьлла. فسحب على وجهه, юьхьарне, шен юьхь тӀехь Ӏуьнкур бертал а бетташ, дӀавуьгур ву иза, حتى ألقي في النار, жоьжахатин чу кхуссур ву иза боху. Делан дуьхьа хила дезаш ду массо а, АллахӀ Дала цӀена нийяташ лойла вайна. Лелош дерг шен дуьхьа дойла-кх вай. Иштта дуьнен чохь дуккха а даьккхина хилларг иза хьавалор ву, Дала эр ду цуьнга тӀаккха: ша а дуьнен бахамехь шорто ма йира хьуна. Ша дуккха а даьккхина ма делира хьуна, бахамаш ма белира ша хьуна. Цхьана а хӀумане хьо хьашт воцуш, хьо дуьнен чохь хьайн деззарг ма делира ша хьуна. Делира ша хьуна, вукху эр ду, делира, хӀай сан Дела. Шен дуьхьа хӀун дира ахь? Шен дуьхьа хӀун дира аьлча, вукхо эр ду, ша гергарлонаш лелийра ша, ша массо а агӀор сагӀанаш делира ша, массо а дика белхаш бира ша. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду: хӀан-хӀа, харц луьйш ву хьо аьлла. Цуьнан царна хилла долуш долу цуьнан ши малико эр ду: харц луьйш ву хьо аьлла. Ахь элира, тӀаккха Дала цуьнан нийят гучудоккхур ду эццехь. Нахе хьо комаьрша ву алийтархьама. Ала а элира хьуна иза. Хьо комаьрша ву ала а элира. Ахь лоьхуш дерриг, эца нах хьа а делла, дуьнен чохь дуьйна карийна хьуна. Шен гергахь хӀумма дац хьуна аьлла, Ӏуьнкур бертал а бетташ, жоьжахатин чу кхуссур ву иза. И мила ву? Делан дуьхьа ша и бох ца бинарг ву шолгӀаниг. КхоалгӀаниг хьавалор ву. Бусалба наха дин айба гӀерташ, гӀазот дечу хенахь, эцу юкъехь дӀакхелхина хилла волуш верг хьавалор ву. Цуьнга эр ду: хьо хӀунда вийра хьо, хӀун бахьана долуш вийра хьо аьлла. Вукхо эр ду тӀаккха: ахь омра дира шега гӀазот де аьлла, хьайн дин бахьана долуша. Ша ара а ваьлла, гӀазот дира, эцу гӀазотехь дӀакхелхира ша. ТӀаккха Дала эр ду боху: харц луьйш ву хьо аьлла. Малайкаша эр ду боху: харц луьйш ву хьо аьлла. Дала цуьнан нийят гучудоккхур ду и меттехь. ХӀан, хьуна лиира, хьо майра ву алийта лиира хьуна. Хьо майра ву алийта лиира хьуна шен дин бахьана долуш, ша реза ван гӀерташ нийят дацара хьан. Хьо майра ву хаийта гӀерташ, нахана юкъахь выделяться дан гӀерташ, гучувала гӀерташ, гӀаравала гӀерташ вара хьо. Дуьнен чохь и ала а элира хьуна, ахь лоьхуш дерриг дуьнен чохь хьакарийра хьуна, шен гергахь хӀумма дац хьуна аьлла, иза а жоьжахатин чу кхуссур ву аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрас боху тӀаккха, Делан элчано и хьадис шега дийца а дийцина, шена тӀе киг а тоьхна элира боху: ХӀай Аба ХӀурайрат, аьлла. Ша хӀинца вийцина хила волуш волу кхоъ а, Делан халкъах уггаре хьалха жоьжахатин цӀе хьаллатар йолу кхоъ ву хьуна иза аьлла. Уггаре хьалха, кхечарел хьалха, уггаре хьалха жоьжахатин цӀе латар еш уьш бу хьуна аьлла. Оцу хьадисо вай стен тӀе нисдо хьуна аьлча, ният дуй, ният. Хьан ният. Иза меттиг лакхара хилар, уггар коьрта Ӏалашо хилар. Ният уггар чӀогӀа лардан дезаш ду. Ихлас бохуш хила долуш долу хӀума, иза чӀогӀа лардан дезаш ду, иза коьрта хилар. Ахь мел дуккха къахьегчи, гой шуна Къуръан Ӏамийна, дерриге даха Къуръан тӀехь дӀаделла цо. Цхьамма гӀазотехь велла иза, тӀемехь велла иза. ШолгӀаниг шен берриге бахамаш дӀабоькъуш делла къа ма хьеггий цара. Деза Ӏибадаташ ма дарий цара динарш, хӀетте а ихлас дацара-кх церан. Ихлас ца хилар бахьана долуш, ният Делан дуьхьа ца хилар бахьана долуш, уггаре хьалха цӀе летта царах. Цундела ахь тахана Къуръан Ӏамадарх пайда бац хьуна, тахана ахь Ӏилма Ӏамадарх пайда бац хьуна, тахана ахь сагӀанаш даларх пайда бац хьуна, тахана хьо дан тӀем тӀехь валарх пайда бац хьуна, нагахь санна хьо Делан дуьхьа лелаш вацахь. Цундела оцу хьадисо боккха хьехам би вайна, хӀоранге оцу хьадисо хӀун боху хьуна аьлча, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай оцу хьадисанга, оцу къамелехь вайга хӀун бохуш хьуна аьлча, даиманна шайн ният тӀехь бохбелаш. Даиманна шайн ният тӀехь бохбелаш, аша эрна хир ду шуна къахьегар нагахь санна шун ният Делан дуьхьа дацахь. Шайн догӀмашна даимна хьесап делаш боху маьӀна ду цуьнан. Оцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала нияташ цӀандойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала мел деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна Шен дуьхьа динчарах дойла вай. Амма Делан дуьхьа дина Ӏама а дина, Делан дуьхьа хьо динах дог лозуш, Делан дуьхьа и Къуръан Ӏамийна, и Къуръан даржо, и Къуръан маьӀнаш даржо, тӀаккха и хьадисаш даржо, хӀара дин даржо гӀерташ, Делан дуьхьа къахьоьгуш хилалаш, уьш ша варасатул анбия, пайхамарийн верасаш бу уьш, АллахӀан гергахь безий бу уьш, сийлахь бу уьш. Иштта цӀенна хӀара дин бахьана долуша, шен динан даьхни, шен Дала делла хила долуш долу даьхни, хьуьжарна, маьждиган, Ӏилма Ӏамочарна, массо а агӀор гӀо деш, накъосталла деш, къахьоьгуш, Делан дуьхьа къахьегнарш, церан меттиг АллахӀан гергахь беза бу шуна, уьш АллахӀан гергахь сийлахь бу шуна, хӀунда аьлча и деза долу дела. Иштта Делан дин бахьана долуш къахьоьгуш, гӀазотехь дӀакхелхинарш уьш шу АллахӀан гергахь беза бу. Уьш беза бу, делахь а, элчано хӀун боху вайга, ахь мел дукха Ӏибадат деш делахь а, оцу Ӏибадател коьрта ду хьуна хьан ният, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу лайшех дойла вай. Везий-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цӀена нияташ лойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.